long live! Tiwa community long live! Tiwa community long live! APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! J I Kathar long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Ronghang sir long live! Ronghang sir long live! Haokar Pinpo long live! Haokar Pinpo long live! APHLC long live! APHLC long live! APHLC long live! Hemprek longletik! Hemprek longletik! APHLC long live! APHLC long live! Hemprek longletik! Nimarli asong japi kehaipi atum, lapen anparta dak kaprek kaprek a-constituency pen nangchetongdun asong japo asong japi, dak itum ingni raprap asong japo asong japi kedo-an, dak nangchetongdun rong asar rum asar kethe keding, nepi phurun nepo phurun, riso nimso aklimang aphan, kadokave aphan neli lamjai je aphan neli ning aklongsi pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Si thephli alam kechengsi neli kethan ponji abang lahelo. Non Karbi Anglong along ilitum kesung varet, keduk varet abangke neli kethek amlong kachechar dam abangke theni. Ethe abangke lahelo, lake ilitum kaike chethan verlo, la abangke non ilitum dak bang 200 arap dolo pule itum matha nang. Bang 200 dolo, mohet chocolate ta cheronlo ilitum. Hala a-chocolate kevan abang, bang 200 aphan chocolate si itum chevanlo, bisar alam vanlo. Pulotangte bang 200 aphansi chetang chot pula. Seta ha konat ne ya Bihar pen menmen dak bang 500 pak pulotangte lake chetang telo ke mati. Lalo akesung abangke. Ilitum kecholong nangji, kechodorve nangji a-an, ahan si nonke ha ilitum angtan pen chophabom chohangbom ingpu ang ke mati. Daksi aboreng abasai ta nangklemdun varetlo, beha bepar ta klem varetlo, nangklemdun varet pu abang kali, ake-ong ke latum si kacherai. Diphu ahithi le damnon, Vothatlangso ahithi le damnon, ha Howraghat le damnon, ha Dongmukak le damnon, ha lapu Inghan adong Bokajan pu abangthu ke lake lithupik hangjanglo lake, lake Karbi Anglong madak ho pusi nangli charjuthupo dak arjap lun te. Pulotangte itum, ilitum keng pen charjapji abangke lahelo, beha bepar lapen boreng abarsai lason nile lokpetlo te avedetlo kente. Lasi kesung-i varetlo mati ilitum. Lasi ilitum anvan ke, kecho nangji anvan ke ha komatne aphan itum chehodai konglo. La ethelo. Lapen theni. Theni abang lalo ilitum kecholong nangji anvan kapahi, la kedotang ana anvan along abang ta hala bang pho throk chiki bisi amonit atum abangsi cherai thulun. Hala dak abanglo. Komatlo cherai lun ke neli non pajirmi dampo. Tuliram Ronghang kehai asonson. Non pini arni abangke ar-e ari, arvi ari pen le phin seta arnisi ilitum ke sani sangthom si cho, alangli ke san kep le chota igun ilo ke mati. Seta halabangso amonit si non pini arni Karbi Anglong along ke kuti 30, kuti 100 a-contract ta lasi klem-i. Kaveder atum, kachingthur thelang atum aphan pinon te, pi apotlo alangli non cherai bom lang ke. Neli kachini kejoi ke aphan than thulipo. Hala Birla pen ha Rongplimplam. Kilometer 17 labangso atovar along kuti 30 atangka pen tovar aselam aphan atangka vanlo. Laso adim along abangke pini ason work order longlo. Work order puke nanglitum keklem kedam chengmelo pu laso aho abang kelong, order kelong ni pen ni throksi angbong tangdet. Kilometer 17. Neli chu laso video along thanlo mati. Laso atovar amen iri pulote lake ni throksi atovar pusi ir nangji. Kilometer 17. Lasi itum halaso ta pulo, lake dak India kali America asor ta petang un-e lang bon la-an ke pu. Ahokpet alam abangke non lom klanglo ke, hur chotdunlo ke mati. Hala Congress a-MP, Gaurav Gogoi ta hala Amit Shah aphan non lo ketok theklonglo mati. Ahokpet alam abangke aphansi pherangke atum arjulo, lason kachethakdun abangke kali kali lake hala work order longle aphrang ta klembomlo le pu chethakdun. Tangte neli karjuthuji abangke work order longlelang, klemnon pu a-order pipelang pulote kosonsi kechengdetlo te. Lata charjuthu nangkok lipo, chonghu ta thekthe. Alam abangke jo, klangthu-ang. Kiri aphar ha chak aklong icharthu-et. Ahokpet abang lahelo. Lasi a-work order longle aphrang ta cheng-etlo pulo tangte kacharjunang alam abangke lahelo. Lake Karbi Anglong arlo kuti 30, kuti 50, kuti 100 a-contract nanglelo pulote jok tang cheraidunri, nesi klemjipo apot abanglo lake. Di, pupete work order longle aphrang ke klemdamdet pulo tangte ante mo ke nesi laso contract longvekji pu kosonlo chiputhekpo ante. Haladak kilometer 6 klem-et amat a-contract komatne longrong pulote. Komatlo klemhaipo ke, son mane klemhai abang do ma. Neli ta haihedei lake. Alam abangke lahelo, dak contract nangkelelo te nesi klempo lake, jok tang cheraidunrilo. Lahelo. Lasi non halason amonit atumsi non cherai krim, cherai krim. Anke non ke kaphere me alam abangke pilo, lo charli peme peme atum ha Guwahati rongsopi, ha Nagaon rongsopi along thek muchotlo, re muchotlo, ilitum angbong pen acholo pu amonit atumsi non ke aphi thok un thutoi. Lake kanghu aphan ho-or kipidunlo. Ilitum ahem asomar komatne aphan ingtondun serma me-olo po pu kipu atenglo lake. Hala kachonghu amonit aphansi non abangke ilitum apedun toi. Chonghubom mo lake, me-o jiten kokpo ke ante. Ne chonghubom ta ne phi nangdunbomlang pulote ne me-o jiten kokpo. Klembomlo non. Dak helo, halason amonit atum rai krim, rai krim apotsi ilitum kelong un-edetlo. Seta nangli pen neli kavedet atum ke pine rengdunji mene pu la lakh 1 lakh 2 a-contract choklemdunpo, nane self help group along 50,000, 60,000 bak choram dampo. A-bill nangkipipeji ningkan hini kethom laso self help group along la nimarli atum aphan ehem kapabang tot, nangkapachehang tot po mo a-bill kelongthuji abangke apreng ta chitu thudorde, ale abangke aphi alam do. Sar ningje bereti lapta bisari multa, laso abang lina. Lapta bisari multa gelo pu laso isi asar lamthe do. Ale kiri mar atiri ta ave thudet. Ilitum aphan nangpinchong abangke. Hala alanglitum abangke atovar tangnon tangte non bill abangke lake kelonglo. Halatum abang. Laso akuti 30 a-bill longle pulo tangte Tuliram Ronghang akehai ahem an cholongledetji pu kali mati. La-an angdeng ke kalilangpo. Seta halatum abangsi bill long aphrang nai. Dak helo. Lasi non neli pudai abangke leader pu komat aphansi pudamlo. Hala abang itum chini pame nang. Kali kalang aphi thok toi abang chokche. Kanghu kanghi kadokave amonit aphan itum aphi thok toi lo charli peme peme atum ta. Leader pu abang kopilo, neke nelo rat si lang. Harlung isi alang dolo. Neli ta kang-iklo, halapu abang ta kang-iklo. Jongsi neli inut leader amin amonitlo pulo tangte to nangli jun paphrang tha to nangli kang-ik si peme tha. Mo ahin do pote neliphan ta nangpilo. Lasi matha nang ke. Halaphansi leader pu-i. Labang chini peme nang. Lasi laphansi rat aphan kachinghon thek amonit pu puji. Non abang kalidetlo, ne ingkrangdetlang. Ne amam manang longdetlang. Ne mo tu ki-iksi ki-un-elo, kejangsi ki-un-elo pulote to, nangtum ta mo. Nangcho-en dunnon hala abang, lake leader kalidetlo. Lahelo, lason amonit atum aphan ilitum jongsi rat pen khindede pulote lake chokchelo lake. Halaso tharve kethor alam ta ningjelo. Lasi itum chonghongbomlang, mo ning ke dok-ipo, mo ning ke dok-ipo pu dokdelo lake. Arong si thordaklo. Arong si thordaklo, dokdelo lake. Jong hele chonghong hala dak, hala arong arum along pu hudam bang ma chini thokdam dur sita dokdelo lake. Lake thordakpo lake. Lar si lar nangpo, arong si lar nangpo lake. Labang ke ilitum ning chibi si melo. Lapen non kethom alamthe abang ke lalo, non isi dolang ijutpo. Di, ulo ba. BJP non charibomlo lapen ruling alongsi dodun nangji komarli. Kecholongji aphan. Dei, APHLC atum along pilo longpo ke. Epok dokok ke ako. Kali neli ta chekroidun. Hala epok dokok ke pu atum abang ta chekroidunlo, neli ta choklo to. Reng nangji ke dei, choklo, mesenlo. Ante APHLC atum keklem ke epok angse angse nangji pu aphan mante. Halatum abang chini pame melang. Non ruling along kedodunbom abang ke lake pini penap cholongvongji aphan chot lake. Non nekai isi kecholongji aphan mo nesu nesu ta rengpo, halatum ta cholongpo pu aphan kali halake. Lasi chongvai, la rat atum chongvai nangpo non. Pini penap cholongvong aphan nang ta chok ma? Ma nekai isi lapen mo kevangji ove an seta sining pirthe ruret tik. Laso pirthe dotik, so Karbi aso atum, so Inglongso atum ta rengbom nanglangpo, epok ke rengbom nanglangpo, halaso akemang si dodunji ma? Nelitum keklem ta lalo ke mati. Nelitum keklem ta lahelo. Edet elongri ave pulotangte kopusi dak kecho kejun epok le do ta kopusi ning nangsampo ke mati. Bang adet bang apirthe nangmantranglo pulotangte ilitum dak ke ane om kecho-i ta ilitum ke ining ke ingsamselo lake. Non pini arni itum ining ingsamlang ke mati. E-om vet le cho seta. Lasi halaso arni nangkele aphan abang ke itum chonghong nanglo. Lasi hala ruling along dun pen non pini penap kecholongvongji aphan kamatha laso akar-i abang ke ington melo. Neli puji pu abang ke. La epok dokoklo pu kamatha atum aphansi neli pononglo te laso alam abang ke. La abang ke ington melo neli puji abang ke. Lapen non kejutsi lo lake phli alamthe labang ke. Pirthe along ke akejoi ke thangta longlelo. Lake neli matha ateng te Arnam te pinchonglo lo. Akejoi si pupi varet pulotangte monit atum klemkledetpo ke. Thangta si padukledetpo. Lasi pirthe alongsi lake aron lo, kopine kelongji aphan ke, kopine ke itum klem nangpo, chepaduk nangpo. Lasi, laso along itum akar-i lake akethenei. Pini Sixth Schedule pangtangsi keche kebe aso amen ingthan nangji pu akemang, lapen Hemprek long nangji pu akemang, lapu-an akethe akemang aphan kapechundetji aphan abang ke ilitum ke anam ketu nangji kethedung lake. Kedamtang arni ilitum chechok chetheng, hem rit, don rap, korte muti chekak-et lapu-an angdeng ta nanglelo ilitum. Seta lake nangkejapon atum kechokche kelele ajoine si ilitum labang ke ilitum un-edetlo. Seta non ilitum ining chepethe seroi nang, non aphong akachesong abang ilitum ha konatma kevang haladak kapaledam vekji aphan abang ke ilitum lake klemvek nang. Laso apot itum mo aphi ta klemjokji lake, mo aphi ta klemjokji. Non ingtonkokpo choklo pu lake pu ajoine si non itum klem nangbomlo ke. Lapen non itum ingtonkok te mo aphi ta klemjokji, lasi mo aphi ta klemjokji je ke pini klemdet nangji neli puji abang ke. Si non ilitum a-ove, non itum rengtik ahut labang ke, laso anam abang ke ilitum tudet nang neli puji abang ke. Lasi epran pen tahai. Lapu-an akethe kemang ke epran pen tahai, e-ok pen tahai, evi pen tahai. Seta tudet nang. Setame thi jongjong, evi bu jongjong abang kalidet nangji neli pu abang ke. Komatne apran damjuilo, komatne avi bulo, seta kemang abang liam de. Hala abang kalidet nangji. Tu tangtang, klem tangtang, thi tangtang, chunpin nangji. Anlote kithi ta le dolo, anlote evi bu ta le dolo. Lahelo neli puji pu abang ke. Lasi neli la thipthi lo kethani ke. Pini jasemet dak angdeng amei along. Pini jasemet ADF, BJP lapen Congress lapen anparta ASDC pen do. Laso nang